Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa dari Stikes Mandala Waluya Kendari, Prodi S1 Keperawatan. Kami di sini akan membawakan tentang penyuluhan tata cara batuk efektif yang baik dan benar. Perkenalkan, nama saya Fitra Satrio. Perkenalkan, nama saya Iti Mustari. Perkenalkan, nama saya Apriani. Perkenalkan, nama saya Hera Yudani Sitri Putri. Perkenalkan, nama saya Arya Siswano. Akan batuk efektif yang baik dan benar yang akan dibawakan oleh teman saya, saudara Arya Sin. Saya persilakan. Ya, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kesempatannya kita berada di tempat ini untuk mengikuti penyuluhan tentang tata cara batuk efektif. Apa Ibu tahu ya, apa yang dimaksud batuk efektif? Batuk efektif adalah suatu teknik batuk yang benar. Tujuannya agar pasien atau klien dapat dengan mudah mengeluarkan zat atau sekret, atau bisa dibilang lendir atau materi lain. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian pada tarikan nafas yang terakhir, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1 sampai 2 detik. Kemudian angkat bahu dan dada dilonggarkan. Kemudian batukkan dengan kuat dan spontan. Keluarkan nafas dengan bunyi ha, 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 atau hu, hu, hu. Ya, kemudian batuknya kalau bisa jangan menggunakan tangan, bisa menggunakan tisu atau tangan, atau bisa juga menggunakan dengan teknik. Keempat, cara batuk efektifnya saya akan praktikan. Ya. Ya. Itulah penjelasan dari saudara saya. Mungkin dari para peserta masih ada yang kurang dipahami atau ingin ditanyakan lagi, saya persilakan. Mumpung waktu kita masih banyak, ya saya persilakan. Dari saudara yang bimbing atau bimbing kiri, ada yang ingin ditanyakan? Ini kita share pada sore hari ini. Siap. Baik, di sini saya akan bertanya, apakah bisa kita batuk itu tanpa menggunakan tisu? Maksudnya secara langsung batuknya atau harus menggunakan tisu? Terima kasih. Ya, namun batuknya itu harus menggunakan tisu ya, karena kan nanti penyebarannya itu kan yang bisa melalui udara, yang sampai terkena penyakit ini bisa menjangkit atau terkena pada orang lain. Jadi kita harus menggunakan tisu atau lap. Mungkin masih ada lagi yang ingin ditanyakan? Saya persilakan. Kita masih banyak.